Cuman emang kadang-kadang kalau anak ustadz rada merdut. Iya. Dibilangin rada susah. Iya. Orang kata pulang habis sholat taraweh pulang. Iya. Ngaji di rumah. Ini malah main. Aduh, mantap katanya. Hiduplah Indonesia Raya. Merdeka. Merdeka! Kumpul, kumpul, kumpul. Ini kumpul, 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 kumpul. Ini, oke guys. Inilah anak-anak generasi Kalijambe Wareng guys. Ya guys, kita perkenalkan satu demi satu guys. Yang ini nih di belakang si Wareng, siapa yang baju kuning namanya? Huh? Biar kenceng. Gilang. Anak siapa? Bapak apa? Bapak Edward. Bapak Edward. Wih, bapak kamu orang Amerika? Oh, bukan? Oh, nah ini tadi udah kenal ya. Ini Al, ya, anaknya Pak Ustadz. Oh, ini kamu siapa yang baju biru? Wah, Rafka. Rafka. Kamu ini anak siapa, Rafka? Iya. Hah? Anak Bapak Dodi. Wow, anak Pak Dodi. Artis itu bukan? Dodi Dores? Bukan. Oh, bukan. Itu kamu yang baju Juventus. Nama saya Rizky. Rizky. Oh, Rizky ini anak siapa, Rizky? Nggak boleh disebut namanya. Wah. Iya, banyak sebutan, banyak sebutan. Anak Bapak Konyih ya? Banyak. Bukan. Konyih. Siapa? Konyoy. Oh. Waduh, guys. Ih. Ah, ini. Jangan lupa kasih tahu temen-temennya ya, nonton si Wareng ya. Nanti Om Wareng buatkan film buat kalian. Film apa? Ya, kamu nanti pada main ya di si Wareng Official. Film Oke? kungfu. Ah. Ya, pokoknya nanti setiap ada warung kamu, Pak, kasihan, kasih roti, Pak. Gitu ya. Sosial eksperimen namanya. Tapi kita bukan ngemis. Ntar orang yang ngasih kamu nanti kita kasih hadiah. Kayak gitu. Oh. Ngerti kan? Oke? Iya. Nah, kabarkan ke seluruh dunia antero jagat raya di Kalijambe Wareng ini bahwa di Wareng Kalijambe ada channel si Wareng Official. Oke? Oke ya. Nah, kalau mau stay boleh, lu pergi juga nggak apa-apa. Ya, lu sampai sama mak lu, bapak lu semua. Bak, bak, bak. Saya masuk YouTube, Bak. YouTube-nya si Wareng, Bak. Gitu tuh. Ada kan? Nah, iya, ini live ini. Tuh. Dia emang dia siapa? Anak siapa nggak boleh disebut? Ini orang kata anak RT Konyi. Anak RT Konyi itu. Ya kan? Gua tahu kagak boleh disebut, lu malu ya. Lu kan anak RT Konyi yang patah kapalan lu. Iya. Nah, ini jadi anak Om Edward mana? Edward anaknya. Ini. Ini kan? Iya nih. Halo Om Edward nih anaknya nih. Ya, yang baju kuning nyengir-nyengir kayak kuda. Oh, iya. Oke guys, terima kasih guys. Oh, terima kasih ya atas hadirnya. Ini anak Pak Ustadz, saya nggak berani nih, nggak berani kalau sama dia. Iya, ini anak Ustadz, anak guru kita. Iya. Cuman emang kadang-kadang kalau anak Ustadz rada merdut. Iya. Dibilangin rada susah. Iya. Orang kata pulang habis sholat taraweh pulang. Iya. Ngaji di rumah, ini malah main. Aduh, mantap katanya. Aduh, aduh. Ya kalau anaknya si Edward ketahuan ya kan, anaknya Edward ya kan, orang bapaknya kayak di Amerika. Ya kan bapak lu lagi di Amerika kan? Iya gitu apa? Lagi kerja tukang galon. Tukang galon. Oh, nggak apa-apa, yang penting halal. Kamu Dia pakai siapa sih ini? Lah orang kata anaknya Teh Konyi. Nggak tahu nama bapaknya, yang saya tahu mah nama panggilannya Roy. Roy? Roy Martin. Namanya bagusan Roy. Ya iyalah, makan sama ikan japu kayak ah, iyalah. Oh, ini selawatan ya. Iya. Lu selawatan malah mantok, malah merah. Iya, orang mau dikasih duit katanya. Ya, katanya duitnya cuman gocap. Buat apaan? Buset, sombong. Wah. Iya, kenalin dulu nama lu siapa nama lu? Nama lu? Ricky. Namanya Ricky. Anak siapa? Anak siapa? Bapak Kinan. Bapak Kinan. Oh, anak Bapak Kinan nih. Bapak Kinan, teman-teman asal tahu, Bapak Kinan itu adalah dulunya itu bapak lu itu cover boy di Kalijambe. Oh, paling ganteng. Iya, bapak lu. Iya. Makanya kan mak lu juga berebut dulu sama artis. Ya, lu beruntung lu punya bapak Kinan. Nah lu ntar kalau udah pulang, lu pada punya HP kan? Dia punya. Iya, jangan lupa nonton. Ntar ada di labnya si Wareng Official. Kasih tahu emak lo, bapak lo, mengkong lo, mendek lo, mamang lo, ya kan, saudara lo. Ya kan? Ntar besok abis Lebaran kita ngumpul, oke? Kita main video, oke? Barengan aja. Hah? Lebaran. Jam berapa? Iya, abis Lebaran. Pokoknya ntar Pada bawa gua WA. Jangan lupa bawa tas. Kalau Lebaran ntar kita bawa karung lo. Ya, Lebaran nanti lu pada bawa karung ya. Kita bikin video. Kita keliling kampung. Kita keliling kampung Lebaran. Lumayan kan? Satu rumah 5.000. Dan itu di sebelah sini, guys. Nah, ini istri saya, guys. Tuh. Ya, istri saya. Tahu apa? Ya. Dulu saya mendapatkan istri saya ini rebutan saya. Bukan di PT. 17-an. Saya naik panjat pinang. Istri saya di atas nyangkut. Saya paling dulu, paling depan naik. Ah, udah saya rambet tuh bini saya. Halo. Lu orang pada minta THR? Nggak apa-apa minta THR. Minta THR dong. Minta bapak lu sana. Iya. Halo emak, halo baba gitu apa? Halo emak, halo baba gitu. Halo emak. Kita masuk YouTube. Oh, iya. Bocah ledok nih. Kok ngumpulin anak-anak, Pak? Sekarang jadi TPA. Bukan TPA, tapi PAUD. Ini bocah zaman sekarang beda sama kita tahun 90-an. Lu tidur, kalau tidur lu jam berapa? Jam 12, jam 2, jam 12. Habis sahur. Saya habis sahur. Tuh, coba itu. Zaman sekarang bocah tidur habis sahur baru tidur. Aduh. Generasi bangsa Indonesia sangat luar biasa. Mantap. Pada puasa nggak? Pada puasa nggak? Kalau gua terawang nih. Ini doang nih. Ini enggak kalau puasa nih jebol satu kali. Enggak boleh. Enggak boleh kayak gitu. Kalau gua terawang nih, ya lu lagi tadi lu makan di anu gua lihat. Ya, di warteg uncang-uncang. Keseruan si Wareng bersama regenerasi Kali Jambe, Tambun, Bekasi. Lu bangga nggak jadi orang Wareng? Bangga banget, Bang. Oh, bangga. Tapi lu nanti kalau udah gede jangan bikin malu orang Wareng. Ya, lu jangan pada jadi gangster. Oh, iya. Lu jangan pada bikin-bikin itu tuh. Ntar udah gede lu pada bikin-bikin anu lagi parang. Iya. Kalau bikin parang, lu kalau bikin parang buat anu, ya patah ada bangku gua. Iya. Tapi emang lu pada ceritain mau pada kemana? Tadi mau muter-muter. Tiba-tiba muter-muter apa muter-muter apa menyolong burung? Kagak, muter-muter. Jangan ya. Jangan nyolong burung. Kemarin bocah mau nyolong burung. Iya, gua tangkep. Cuman gua lepas. Iya. Burung. Iya, bocah nyolong burung, gua tangkep. Cuman gua lepas bocahnya. Burungnya gua ambil. Oh tenang, ntar kalau pulang kita kasih besek. Hah, beseknya ada? Hah? Boleh tenang, ada bungkusan. Iya. Ya elah bohong. Ada bungkusan. Iya. Perasaan gua tadi bini gua buntel-buntelin apa tahu? Iya buat lu. Buntel-buntelin siapa masa dikasih? Bocah dikumpulin. Gua nggak ngumpulin bocah. Diajakin. Tadi lu kan mana ngintip di sono. Daripada lu antak intip mendingan lu di sini tampil. Ya enggak? Ya. Memberanikan diri, ya kan, menggalih mental lu di depan apa ini namanya kamera. Nah, mana? Tadi. Iya, Abang Apis. Coba berhitung dulu ada berapa dari sini? Satu. Loh. Dua. Terus. Tiga. Terus. Empat. Oh. Lima. Terus. Enam. Terus. Tujuh. Terus. Nggak ada lagi. Tadi ada yang nyebut 8 siapa? Bukan. Lah ini tiba-tiba muncul ini. Dari mana dia datangnya? Dari tadi, Bang. Oh, dari tadi. Buset. Oh. Ini kayak artis itu ya. Yang begini-gini. Iya, kayak si siapa namanya itu? Arnold. Arnold ya. Bukannya jago lato-lato. Apalagi gua. Gua jago main lato-lato. Petak petok petak petok petak petok lato-lato. Coba nyanyi lagu Indonesia Raya. Ayo, gua komandoin ya. Ya. Hiduplah Indonesia Raya. Tuh. 2. Indonesia tanah airku, bangsa Tumpah darahku, di sanalah aku berdiri, jadi pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu, hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. 1, 2. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Sekali lagi, Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Merdeka. Merdeka. Oke guys, demikianlah anak generasi Wareng luar biasa. Semoga selalu sehat dan menjadi generasi anak bangsa yang cerdas, Amin. menjadi generasi yang soleh, yang selalu membahagiakan orang tua ya. Jangan membahayakan orang tua, ya oke. Gangster. Oh yes, demikianlah. Mungkin live kita akhiri sampai di sini. Terima kasih banyak atas perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Maaf Amin. Bunda. Makasih ya yang udah komen. Ya, terima kasih yang udah komen, yang sudah hadir semuanya di Si Wareng Official. Kami semua undur diri. Ya, sini. Harus sini. Harus sini. Ya. Kami semua undur diri. Mohon maaf lahir dan batin. Ya, terima kasih atas perhatian. Terima kasih semuanya dah pokoknya ya. Ya, terima kasih ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.